Ето є Конотопа, города області, где були зроблені московські війська в 1659 році. Цей пам'ятний знак встановлено на честь перемоги козацького війська вільно з представниками країн сучасної східної Європи над московською окупаційною армією Конотопській битві влітку тисячу шістсот року. Бачите, як у нас в Криму є пам'ятний знак, де первоукри викоплі Чорнеї море. Да? где Ничего. мне найти этот знак? Где-то там в Севастополе. Покажи мне, где это найти мне. Севастополь. Фотку, пок фотку покажи мне. Ищите добрячь. Эти люди до такой степени уживы, что им нельзя давать никакого доверия, писал Якоб Ульфель в 1578 году. знаете, что писал еще такой человек, как Юрий Немей? Что суть же соглашений существующих у мозгов с чужими народами состоит в том, чтобы их нарушать? Так. Очень веселые у вас жизнь, молодой человек. Черный мой, памятник, что там. Показали.